Iko mobile kwtal pai tubukha ang, waisano jik jik mobile kwtal. Chini office ni borok rok hwnkha hwnkhe bukhuk thak tongya borok, jekunu jese khe jese phano chai tongo. Sida haino ma chakra gwja mama hai wng pura. Hai khwak khwak khe chao, hai moso bai hai khwak khwak khe chai tongo. Haino hua hua wng satri. Baksa hwnkha hwnkhe moso chai maya, hwnkhe komoro khe moso chai maya, khachu simi haino somai chai tongo. Bokhe khe thai moso bo chai mano, som bo chai mano, hai wari wari yosi yokjakya bini bukhuk. Bomo hai jani bini bukhuk. Sidai ko, ta tei masa ka sram sake. Kolom twi subo. A kolom twi se mwkhang chai tongo hwnkha hwnkhe ba bo tei ma wngnai ble. Oi, tamo chara ka chare pha phat. Tamo yang yang naisilai tongmani rok. Kok khe sara se hwnkha hwnkhe totra rogo kwchao no. Eko ta sa ko moso, omo moso chanai jat. Sida ni ko mo ongko sing tei masa meram kaham churum saka churum sakum saka sakum hai sida mar mar khe chai tongo. Mumo mwnwi o chap chap ang khe ta mwnwi di hini ta bongno totra rok kwchai rogo. Totra rogo kwchai tong ha hwnkha khe biyang biyang rok haino twi bo sot wngjak chini oro twi rok bo kaham khe manwi ya khe totra rogo kwchai tong ha khe tam koi bo asino bangra o sai bangra o suasino sugui se ma kari wani bongno. O tini salo tini obo kwrwi sawi ko balti no. O balti no ko chwng tanki bo baina ka twi ni bagwi hinwi chwng ekdom twi ni bagwi kosto siro. Totra khukti ponjo ran thango, khukti ponjo khi pan se phai glak. Aswk khe ma. Tago borokni bua hwnkha hwnkhe pura si bua hai pura kwchwng kwchwng tama hansi kwchwng kwchwng thaisa hwnkhe tei bwswk tongo. Borok aswk somoi mwkhwi sara hwnkhe borok tongmaya ekdom mwkhwi hwnkhe borok yong. O yong bo endur hai yong da wngkha. Boma hai yong le saimaya misrung hai da wng tongkha boma hai hansira. Khuak saka khuak hai yang yang bukhuk bakha kungui chao buko omo sanai bwrwi. Sira haino yang yang chu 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 chu. Masa hwnkhe chabai yagwi khari thang kai ko, oborok hari ko, asino kurup saka kurup, kurup saka kurup tang, sira hai khuak saka khuak. Masa khe tamjani bukura jakha, bahanda jakha saimani haino. Wasiri khuchi ko, oh my yo, haino bwslai bo, haino tam khe jani sira bukhuk o, khuak o, sira. Bukhuk khuak masa ta tok ba habwi ma kwtwi khe khuak chao, oh my yo. Sira tanglai hai sira khuak sa khuak, oh, rahijak ta hamani mano bukhuk tiya tukro da bukhuk tijak ba. Bukhuk baka tam. Chanai phi kena ko. Abo ka ka milimani bin nana. Milimani bin nana bo. Singna badi ko thogo thogo ko. Thogo thogo. Bukhuk sakani thaichuk hini ko tang. Ako bin bata ko milimani. Sira laisuko ma bong bua ba tamo. Sor dangma kwlai kha, steel dangma kwlai kha, kas dangma kwlai kha, saimani hai ang suko. Kholai kwrwi sako bo, aswk marjak. Kholai saka hwnkhe kok rwna hwnwi se bo kholai sako. Sino bono bua bo twma bua bujani kha, kwswk khwina si siliya borok ma no ibung pura. Machine rok chalogya tongkha, oi chalogwi hai sira sat saka sat thango ma hai. Borok bo ahai kheno chalai tongkha khe. Iko, ta kono sabai ko sakra khe bo. Ta kono pas khe ko tuma samo mo jan ta ko masa khe sabai ko khua khua ang tonga. Ko kisi kisi sai tongo. Bo ko ta ko sa ko sakra ko. Chwng tabuk piyaj rai, dal piyaj rai tongo. Yang o iko sadorokni pohap, mane muri. Abo chan chugo tongo. Sado jimda chan abo tang borok muri no. Nare o piyaj, o piyaj rani bo tang bwklok si kwlang kwlang khe ri bai khe sai mani. Abo bo da bo kwrwi, chakur bo kwrwi hwnkhe ba kenchi bai se maro kenchi bai. Brani tei khoroksa nang na. Brani sabo. Hwnkhe ba mai bo phikha ni tini omo Tabu. Dipor ni samung obo salai omo hwnkha khe beer pho, bo beer paitwi pho. Ani beer nungna nai tongo. O yasuk dong kha khe phegam le. Are bohok ni ang thok le. Abo sapul di. Ang kur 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 sapul bai jabo. Di. Ma na na. Om ta ta khulum na ko. Khulum jana se khulum na ko na re. Mane tar mane pheka ta bo pheka. Amo se khulok pa jana. Sadung siri sarang asuk kwprama hai khe rijak hwnkhe ba pheka ta bo. Yang o mobile, mobile thwngwi thwngma se tam jani khulum rok bwsai tongma na no. Bojro jrong, bojro jrong tongwi sa borok. Oro gori jro. Oro diary se dibai no, bramo diary chokok chokok khe chekai di. Oro se. Go tam sana sana papor, sana papor, sam sam sana papor ni hima hai khe bo tabuk aro dai chong chokok saka chokok bo bo pora jawnai tabuk. 5 taka, 5 taka. 5 taka, 5 taka. Ano mo tangka hingke no 5 taka hini hima hai. Rwkha tabuk. Sana, dalmuni, dalmuni, sana, sana, sana hini. Sana khe khaidi sini office o. Chwng jotono chalaio, nini mwkhwi wngthung, ako wngthung, bohokno gonda tam kamani nina khaina bagwi chwng omo ma chalaio. Chini office o phaikhe hwnkhe jotono je obo mur khram tong jotono happy khe tongmanai. Aswkno happy, happy wngkha office na. Mur khram oro bebak no phaikhe hwnkhe ekdom tongthogwi thango. Mogwi tong phano, mogwi tong phano, wanai tong phano oro phaikha hwnkhe je pura srai srai. Jemon tulsi bai twi sachai rwma hai wng thango. Tabuk sok paisa oro mobile dogano. Ani dol bai tini bini mobile nosto wngwi thangkha, tamo mobile slam jak phaijak. Kal kutung bo, o a kal kutung. Norok bo o dogano mobile rok nosto wngkha hwnkhe o dogano swlam padi, oro bini oro manwi bo dam kom, bisi dam ya, dogan bo kwtal hwnkhe ba. Ani dolni bwsani ri subrunani hinwi naimani chamwthwi barnai. O chamwthwi bar bo kwkhwrang rijak bisi naithok ya wngjagwi tongkha, chwng kwnwi no choice khaiya wng tongkha. Dogan bo kwtal bla aboni aswk ri kaham kaham sok paiya kho o jaga o. Hwnkhe sok pai khe bo swkango paithangkha bui sogwi kwlang thangkha hwnkhe yang bui ko khali khali chuko dogan bo haino ri rok kuplung wngya kho. Bisi ma bo manthok ya hwnkha hwnkhe oro. Hwnkhe abono suma chana kha, suriya da chana kha hinwi ano. Abo hwnkhe ang mobile painani hinwi dogano phaijak. Mobile bo oro bwklap rok, ani dol khe bwklap paina pho mobile ni. Yango khe mobile nai naima bo ang kisa bisi choice wngjak wng tongkha. Haiphano pai twlang sino tini khe mobile bo phaima ba yakung maganang. Gari bara rok bo maganang le twlang thang sini pai. Tabuk khe ang kiphilkha, tabuk khe sini yango wansa bari twi phai tongo ang ekdom shortcut lama hwnwi. Oro khe kuthuk, oro kwlai kha hwnkha khe bek wngkha yakung bekereng se phari thangno, omo aswk kuthuk twi. Ang twrwk twrwk khe se himwi ma tong sio, hwnkhe abo kwlai kha hwnkhe mobile pura check up sa, yang khe hajingsa jaga pura kaham kaham. O jaga, o jagani hajingsa no nok tang phuru rogo omo bo rwjak, yang khe ekdom twi kuthuk size rok omo. Tini ang belai belai khe lengkha, office ni phaikha hwnkhe no bazar o thangkha, bazar thangkha mobile bo kwtal paiti haikha. Sino tungphlamani tungphlamani hai jolok jolok wngsukha. Duita duita fan ni kobo khe table fan. Sino haino hop hop wngsukha, hwnkhe tei kaisa saka twi binai petreng gari da hwn tamjani hwnma hai. Ang abo saka twi binai no phunuknani. Omo hwnkha hwnkhe saka o ceiling fan, obo bo kaisa ma rwkha, obo bo kaisa ma rwkha, haino aswk khe tungphlakha, dehan pura hop hop wngsukha. O mobile dogano thangkha, aswk khe tungphla sukha, tungphla sukha, hai sino hop hop fan rw phansi, fan se nobar sina swkang ya hai wngsukha rwma. Ten tenen, iko ang tini mobile kwtal paiti haimani. Bazaro thangwi office ni phaikha hwnkhe no bazaro thangkha direct mobile kwtal paiti haikha ang. Iko. Iko mobile kwtal, ani mwnai mobile thwng tongo. Bo tabuk thik khai tongkha mobile, bo hwnkha hwnkhe mobile ni master. Bui mobile nosto wngkha hwnkhe bo bini oro ma wngkha phaiwi bui jotono mobile swrwng paibaio. To duita camera gwnang, saka twibo tisai mano, tola twibo tisai mano, iko mobile kwtal, ang tini kwtal paiti haikha mobile o. Wasno pura jik jik tok sok paiti haimani mwnai hwnkhe tabuk mobile thik khai tongo, number rok akorok je oro video akorok tisai mano bebak bo thik khai tongo. Aiko duita camera gwnang ani mobile kwtal ten tene ang tini hwnkha hwnkhe o mobile kwtal bai kwrwk khe no hopung ai saphano nai tongwi nai pura ekdom mokol pura thuna muchung kha hwnkha hwnkhe waphi sa bai phano sukagwi ani mokol no thuya swkhe denta bokhong bai phano sukagwi tongo tei ang tini mobile kwtal ni video kaham khe nainai. 150 sarigo khakmani khwna hwnkha hwnkhe phungo. Bazaro twlangwi phanani pura size kaham kaham 150 bai naithok naithok kaham kaham abo khwna hwnkha hwnkhe bazaro twlangwi phainai. Hwnkha hwnkhe 150 pengjak sok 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 khe kutugwi tongo 150, 150 mungsa songjak hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe mangso songnani hinwi karai rok pura tiyar wngjak iko omo hwnkha hwnkhe tini horni chamung. 150 mungsa, mangso mungsa. Tabuk ang songnani obono pura mosoro akoro pura tiyar khaibaigena. Pore ang mosoro akoro bebakno hurjak tiyar khaijak. Tabuk ang obo koli rwgena. Mosoro akoro bebakno mix khaibaigena. Omo tabuk pura mix khaibai akoi kha hwnkhe pura ang omo thapo bok sawi song sinai ta. Debra side bai bo kolmani bisi juchaya hai tongkha yak. Yak bo sida kompa hai tongkha ni yak. Abo hwnkha hwnkhe omo sorok thuklubui pura khlaiwi kolobwi rwnai ta thapo. Tabuk hwnkha hwnkhe thapo bok sai ri rwkha. Tabuk hwnkha khe hor lem lem khe rwjak, mane hor ba ba hwnkha khe khamphurwi thangmani se hinwi tabuk nol nol khe horwi rwjak. Abo tabuk motom jip jip wngwi kisa sraping sraping phuru khe ang kholnai khe.